bang ni slai bo cứ plai ke a chai kha jo se bai meri ni nukhun cứ tharo ham bai lai na cứ plai sa kai to no mol brum no lop lai na bo ni mung no chung le ni o sale Christmas ni sa sini bagishna asai mani sa ni o sale tom thon mani sa mưa thang ngày sa